Сонензэ арасельть 30 иетькак, зярдо аравтызь Отяжбуень тиринь Дюрькина велень Калинина лемсэ колхозонь прявтокс. Александр Трофимович пурнась эсензэ ваксс виев команда. Курок шкасто сынь пачкодсть истямо цётамос, мик хозяйствась республикань келес кармась икелев молицятнень эйстэ вейкекс. Те ломанесь, наверное, сетнень эйстэ, конань ланга ансяк басить. Вот минек те выставкась под рубрикой «Люди долга и чести». Вот как раз те девизэнтень, те пек сон лади. Вот, и эряви ледстнемс не ломантнень. Минек вот по линии Единой России моли проект «Историческая память». Вот, тосо и памятник ванстомс имясь, но в том числе, считаю, лован самый главный васенцекс те, что, чтобы эрявить ломатне, минек знаменитый ломатне, все ломатне конат покш труд будь эрямост путызь Мордовиянтень, чтобы сонзэ кепедемс кастомс, вот как раз все ломатнень алтазь проектэсь. И секс минь течи ледстнетям, течи кармить роднянзо сонзэ, вот, и кармить ялганзо, конань марто вейсэ роботась, и кувать роботась, пек содасызь вадрясто сонзэ марто ланга кармить ветясь, и од ломанть кармить конатнень минь невтсынек, что те вот один из образцов подражания, конань лангс можно равняться. Од арсемань эрямос совавтыця. Зярдояк эзь пеле кундамс од тевс. Модаазоронь ёжомарямодонть башка Александр Куняев ульнесь пек набой. Свал ловсь. Кунсоломс эряви васняяк моданть, мейле уш кабинетсэ аштиця чиновниктнень. Кудосо жо ульнесь вечкиця ды вечкевикс мирде ды тетя. Тетям пек вечксь эсензэ семиязо. Сон пек вечксь эсензэ мастор, эрзянь ломанть. И сон эрясь аволь эсензэ кис, а ломань кис. Любой вопрос, кувататне сонзэ максыль, сон решились и получал от этого пек покш радость, что сон может пособамс, может ломаньс теемс седе вадрякс, седе лучше. И те пек покш часия, что мон тейтерь истямо тетянь, и тетям ну пек вадряли. Александр Куняевень тевтопавтоманзо тешкстазь Ленинэнь колмо орденсэ, Октябрянь революциянь орденсэ ды Социалистической трудонь героень сырнень тештесэ. Сон кочказель СССР-нь ды РСФСР-нь Верховной Советэнь депутатокс. Тусь эрямосто рана, но кадсь мельганзо истямо тешкс, кона течинь чис тонавты ды кармавты важодеме ломанть. Лина Буянкина, Максим Киейкин, Кулят.